la preokupa sé mak tuur iha pozisaun komisáriu foun Komisaun Antikorrupsaun, maibé tenke tau ema ne'ebé independente. Servisu iha espíritu nasionalizmu, iha kapasidade intelektuál, no mós iha kapasidade de lideransa, para oinsá atu jere instituisaun KAK ne'e ba hamriik loloos sai hanesan órgaun independente ida. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Ne'ebé, ba ha'u, iha desde fulan hirak liubá kedas, tinan kotuk kedas, ya, terutama kami katak, oinsá mak la hili sira seluk. Tanba sá mak tenke señór Sérgio ho sira seluk ne'ebé maka durante iha tinan períodu sira-nia mandatu, ita la dau haree ninia rezultadu servisu ne'ebé mak signifikativu. Afinál, iha ita-nia nasaun ida-ne'e, se ita haree ba persepsaun korrupsaun mundiál, tuir dadus TI ninian, Transparency International ninian ne'e, ita-nia sa'e maka'as kazu korrupsaun. Se ne'ebé, ha'u hanoin, presiza mak ema ne'ebé mak iha integridade pesoál, para oinsá bele halo jestaun ba ne'ebé fila fali ba Konsellu Ministru, mas husi parte sosiedade sivíl nian, di'ak liu independente ida ba lidera KAK. Ohin ne'e, karik dala ruma mós iha intensaun polítika iha laran. Ka figura rua ne'e dala ruma ladún iha loyalidade ba iha ema balun iha partidu laran, ne'e mós bele akontese. Ne'ebé, buat sira-ne'e kan desizaun ne'e mai husi polítiku. Ne'ebé, depende sira atu maske foin propoin naran ida-ne'e ba iha Konsellu Ministru atu ba iha Parlamentu Nasionál, mas tanba iha ajenda la, Parlamentu Nasionál la fó importánsia ba ajenda komisáriu KAK ninian, entaun adianta to'o agora i derrepente mosu fali tanba ezijénsia públiku ne'e maka'as la halimar. Hanesan foin ita asiste iha televizaun, bainhira Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, nia rasik dehan katak ha'u mak atu kontrola ka, KAK mak atu kontrola. Ida-ne'e mós, ne'e hanesan presaun ida, ne'ebé dala ruma foin hakfodak katak ida-ne'e bele mós hatún dignidade, integridade Estadu ida-ne'e, liuliu governasaun ida-ne'e ninian, entaun ne'e presiza aselera. Maibé mai ho intensaun polítiku sira, entaun ha'u hanoin ida-ne'e mós parte ida ne'ebé mak sei la kontribui ba iha, saida, ba iha instituisaun ne'e rasik. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.